Tribunál liuhusi juís prosesu José Gonçalves mantein desizaun hodi aplika pena prizaun tinan 3 no suspende tinan 4 ba arguidu MSIDC ba kazu Jiselma Maria Verdial Fátima Gonçalves. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili notifika desizaun ba kazu Jiselma Maria Verdial Fátima Gonçalves, ne'ebé mak hetan xoke husi arguidu MSIDC to'o matebian lakon vida, iha loron 13 fulan Marsu tinan 2025, iha área loja Funan Buras Delta 3. Matebian Jiselma nia aman, Jaime do Rego Gonçalves, la satisfás ho notifikasaun husi tribunál ne'ebé hatún desizaun ba arguidu MSIDC, no konsidera desizaun ida-ne'e la justu, tanba tribunál aplika de'it pena prizaun tinan 3 no suspende tinan 4. No konsege hamosu diskusaun entre família matebian ho ofisiais justisa, tanba família la satisfás ho desizaun ne'ebé tribunál hatún. Iha inísiu kedas sira dehan nia tahanan ruma. Depois mais 5 anos. Mais 5 anos. Maibé iha momentu ha'u-nia média hira tama tiha ba iha, tuir akompaña ami-nia ne'e, dehan katak nia hetan kastigu tinan 5. Tinan 5. Depois doutór Staak la satisfás ho tinan 5 ne'e, nia atu hasa'e ba tinan 6. Maibé desizaun ohin ami mai to'o iha ne'e, la'ós fó ba kastigu, maibé fó nia tahanan ruma. Inísiu primeiru nusá imi la reaje ne'e. Imi haruka ami hasa'e rekursus, atu hanu animál ida. Hanesan animál ida be, nia hakat to'o zebra cross nia laran, prontu, halo xoke kan, buat sira la ko'alia ba nia. Jelas, ami la, ha'u sei la toba dukur nafatin. Ha'u tenta, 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 atu bá fali, bá fali tribunál rekursus, atu husu fali. Oinsá prosesu laran. Só kalau perlu ha'u sei bá to'o parlamentu para atu husu to'o. Parlamentu. Lei ne'e iha ka lae? Lei la iha ne'e, bá parlamentu. Lei ne'e ha'u xoke ema iha cross zebra ne'e iha ka lae? Husi be, ita-nia lei be iha tribunál, como chama, iha parlamentu, hatete katak ha'u xoke ema iha cross zebra ne'e iha ka lae? Ha'u-nia polísia barak. Antes ne'e juís José Gonçalves hatún desizaun ba arguidu MSIDC ho pena prizaun tinan 3 no suspensaun ba tinan 4 ba arguidu MSIDC, no selu indemnizasaun sivíl ba danu patrimoniál ba vítima Jiselma Maria Verdial Fátima Gonçalves nia família, ho valór dolar 5000. No tuir observasaun Timor Post iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili nota, hafoin tribunál notifika desizaun ida-ne'e, família matebian la simu no hamosu diskusaun. Portantu, situasaun iha tribunál la'o hakmatek, tanba hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.